Чӑваш Енре иртнӗ ултӑ уйӑхра ҫынсене саккунсӑр турттарнӑ 200 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Водительсем мӗншӗн лицензисӗр ӗҫлеҫҫӗ тата пассажирсем вӗсене хӑйсен пурнӑҫне шанма шеллемеҫҫӗ-и? Кун пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Статистикӑпа килӗшӳллӗн паян Чӑваш Енре пассажирсене турттаракансен 80 проценчӗ саккунсӑр ӗҫлет. Ытларах чухне водительсем лицензисӗр ҫула тухаҫҫӗ. Пассажирсене руль умӗнчи ҫын пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме юратаканскер е ӳсӗр пулма пултарни иккӗлентермелле пек. Чылай чухне ҫакӑн пирки пачах та шутламаҫҫӗ. Яваплӑ ведомствӑран пӗлтернӗ тӑрӑх, шӑпах саккунсӑр ӗҫлекен водительсем ытларах ҫул-йӗр правилисене пӑсаҫҫӗ тата аварисене лекеҫҫӗ. Паллах, ҫакӑн пек усламҫӑсене хирӗҫ республикӑра кӗрешеҫҫӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, ведомствӑсем хушшинчи комисси йӗркеленӗ. Ятарлӑ ушкӑн йӗрке пӑсакансене тупса палӑртас тесе тӑтӑшах рейдсене тухать. Кун пек рейдсене эпир Шупашкар хулинче кӑна мар, республикӑри пӗтӗм районта ирттеретпӗр. Каласа хӑвармалла, иртнӗ эрнере кӑна пирӗн межведомственная комиссия Канаш районӗнче ӗҫлерӗ. Унта саккуна пӑсса ӗҫлекене тытса чарчӗ. Вӑл такси ҫине илнӗ лицензипе сакӑр вырӑнлӑ машинӑпа 14, 18 ҫын тарин тултарса Канаш хулинчен яла тӑтӑшах илсе ҫӳренӗ. Ку кӑна та мар, саккунпа килӗшӳллӗ ӗҫлекен тӑххӑрмӗш маршрут ҫыннисене кӑшт маларах килсе илсе кайнӑ. Саккуна пӑхӑнса ӗҫлекенсем чи малтанах пассажирсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки шутлаҫҫӗ. Йӗркене пӑсса ҫынсене турттаракансем пирки вара ҫакна калаймӑн. Чылай чухне автобуссенче пассажирсен шучӗ ытларах. Машинсен юсавлӑхне те ҫула тухас умӗн тӗрӗслемеҫҫӗ. Нелегальный перевозчиксем тетпӗр. Вӗсем рейса тухас умӗн водительсен вӗсен врачсене тухмаҫҫӗ, машинисене механиксене кӑтартмаҫҫӗ. Хӑйсемпе ҫывӑраҫ те ҫывӑрмасть паллӑ мар. Ҫавӑнпа питӗ хӑруш пулма пултарать. Кун пек транспорт ытларах ҫӳрет инҫе расстоянисене. Мускава каяҫҫӗ, Хусана каяҫҫӗ, Чулхулана каяҫҫӗ. Хӑрамалла вӗсемпе ҫӳреме. Ҫӳремелле официаллӑ перевозчиксемпе. Вӗсен ылмаштаракан водитель те пур. Хӑйсем те малтан машинисене тӗрӗслеҫҫӗ, ҫыннисем медицина витӗр тухаҫҫӗ. Каласа хӑварас килет, пӗлтӗр пирӗн тӑхӑрникӗ происшестви пулнӑ автобуссемпе. Вӗсенче ултӑ ҫын вилнӗ. Ытларах ҫав происшествине тунӑ карас нелегальный перевозчиксем те пӗр ҫавсем, ҫав водитель автобусӗсем. Йӗрке пӑсакансене официаллӑ майпа ӗҫлеме налук тӳлесси тата кунсерен медосмотр тухасси кансӗрлет. Палӑртмалла, усламҫӑсемпе организацисем кӑна ҫынсене турттарма пултараҫҫӗ. Транспорт министерствинче саккунсӑр ӗҫлекенсен машинине ларассинчен тӑхтаса тӑма ыйтаҫҫӗ. Такси чӗнсен те сирӗн патне шанӑҫ кӳмен водитель ҫитсен унӑн докуменчӗсене ыйтма вӑтанмалла мар. Тимлӗ пулни инкекрен сыхласа хӑварма пултарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Данилова, Николай Скворцов.